Nelitum Rongkhelan Market Committee along angkang arlo kedo nelitum la kulat kedo-an sitame nelitum ahin pen CM sir hai aphan kachiningriji ave pulo pulo. Non tongsekot tovar kevang ajoine nelitum lapu Jirsong asong atovar anatthu akulat atum an ke dolonglelo pulo. Lasi sir aphan chorolo alanglitum atovar kemesen nelitum aphan kipi apot alangphan sitame choro parpiklo. Lasi lason thakthak si nelitum dak kulat kedo-an nelitum anuttin ta laso kulat pensi nelitum hem sitame chepangreng ponbom, osomar sitame lo charli ahin sitame nelitum dak pensi nelitum office hai ta chepi ponbomlo. Lasi non tongsekot pen avedetlo pulote nelitum ke akhei ta avelo. Lasi neli sir CM aphan kachiningriji puke lapulo. Dak nelitum market, Rongkhelan Market Committee along sitame dak nelitum aphan dimklong itum aphan si nangthik pilo, lasi nelitum ta mathalo, market complex nangkim pilo. Lasi ilitum dak permanent kedo atum an aphan sitame sir akanghon pen inso pen ilitum aphan dak dimklong nangthekji pusi nelitum anuttin ta aphrang pen sitame nelitum ningkelo. Lapen nelitum ta aphrang pen daksi kedobom. Mate nelitum ningkan 20 an ta soselo nelitum dak kulat kachebi. Lasi dak ke Rongkhelan along abang ke nelitum Arleng si majority ke-ong. Lasi sir sitame alang ahin pen nelitum aphan ingjinso ra nelitum aphan dak market complex along nelitum lapu Jirsong asong kedam atovar adukan, kulat kedo atum an aphan sitame adim aklong nangpek pontha pusi neli sir aphan sitame chiningrilo. Lasi tongsekot pen non ladak hem sitame baru ponbompo. Lapen immediately nelitum aphan ladak market complex along sitame adim aklong nangpitha pusi neli dak dukan kedo an ahin pen sir CM aphan nangchiningrilo. Sir nangli nelitum aphan ingjinso tha, nelitum la kulat pensi nelitum chepangreng ponbomlo. Lasi nangliphan si akhalo je nangli nelitum aphan ingjinso pen dak nelitum aphan nangthekji pusi ningkelo.